Nagpalabas ay tiyempo adadoy inamamag ko may kaniwas sinabilbili na po Diyos ay namarswa data ko ay adato inong sugal agas ay bumaga magadi ay nagdingdingin nailubungan siya di namamagkong ay ninimnem ko apay dadis inamamag ko isunga binyaman na Kristo tansaken insalakan mo kay kinaan ko amin dadis lalabay amag ko ingay pinaliwag di bisyo mindayaw menserbiin Kristo Edwari ay ninamnam ko apay dadis inamamag ko isunga minyaman na Kristo tansaken insalakan mo ang Kristo ay napudno siya digait yakaman ko dinlawa ay amamag ko nabaliwan kapon Kristo nabaliwan